Кадышевтың атынан культура күнінде бұл жылды пастағы көздік тұрғызылды. Аны мындағы тоғын жылар, ұстыр паза үгірін жылар тіп адап салғанар. Иди бұл көздігіні ал аймақ паза ғорытардағы бұл соңды инже тоғын жатқан ұстырны чон алына сығарып алыр пөгінің кемненер. Шон келсе жасы біз оларға оңдай бір шеф күрісінер, үйрінсінер, пасы шақы берсінер, пасы мұнда оларды сатыз балға керек. Бұл выставканы сақчыз, бұл ласкутны шитионы ағылды біспері, біз творческе объединение исток КЦК Победа Абаканды, тоқын жыл творческе объединение. Олар праздник жүршілер, Новосибирскізе, Красноярскізе, Москвазда, оларды қайтады арлыпшылар, Хакасияда мындық чаячалар көп саналчалар. Че олардың хайзы чонур арызынды саблын чытса, хайзы сағымны позын сыныпча. Аныңыр культура күнінің тоғын жыларына олардың тузынды тап орты жолға көстеп зірге керек. Ол пегінің мінді болғыны сеймарығы шарғы жылары тоқычалар. Резба па дерев ұзыны епре, пано е, нөймізі шитірі тоғын ұлбен же, қайызарының олар, бір аяны шоқты перчелер, аның пістің ұстар, аның андар ұлдырып, ұстарының ұстарының келді бұтышылар. 2016 жылының пастағы көзі дене, елі ғаздар ұстың түршіске чағын тоғызы сығарлық барған. Ағыстың, сызырдың, тойдың, шебектің еділген тоғыстар. Хостепті кілген палған, үрілген, кеп азақтарының ойна жақтар чайылғанар. Халғын жы түсті кей соқчан ұстыр саны көптіл жеткені, үйдек өрністік таңық болча. Бұрай ол испейні, чон алына сығарып садып зары, көздігілерінің пазы пөгініне кірче. Пүнгі рынық тұзында, ұз қызлерінің тоқыстары, парс берірге керек түріктір. Хайзын Кадышевтың адының культура күні, чұртысқа керіп аларға көп көз салча. Ұстыр паза өгірін жілер тіп көздік, 18 марқа тері тоғынар.